ih ndorm jiez sin daaih nor, yie aengx oix naaic gaax youz meih, oix mingh haaix ndau nziaauc fai, se haiz mv nangc kouv fai, haiz mingh nziaauc nyei fai? Mingh duqv nyei, daaih laengz zingh wuov. Daaih taux naaiv yaac se daaih mv gunv gorngv ninh tiuv diqv dien ziangh hoc fai tiuv diqv dien wuov naaiv lungh muonz zanc, naaiv yaac benx lungh hnoi zanc aqv. Liuz aeqv, tiuv diqv dien nyei mv baac wuov benx duqv njormh longx nyei lorqc. Laengz zingh baengh orn ndorm. Hnangv nor, youz meih hnamv gorngv mingh haaix laanh wuov nziaauc ih hnoi? Ih hnoi nor muangx daaih gorngv haaix gorngv gengh haih duqv nor, ndau wuov laengz zingh ndau wuov fin-saeng gorx ndau wuov yie oix mingh dangh taux yie mbuo ganh nyei mienh muoz naaic Yangh Jiem Seng, Yangh Jiem Seng Zou ninh zoux fin-saeng wuov, meih hiuv duqv nyei saah? Hiuv nyei. Deix ganh nyei nauc jiex. O, longx haic niaa hnangv naaic. Yie oix mingh taux ninh wuov nziaauc oix nyei duqv ih zanc naaiv ninh yiem biauv fai yiem duqv kungx fai duqv nyei lorqc. Yie heuc gaax ninh, se gorngv ninh yiem nor yaac mbuo haih mingh nziaauc nyei. Ok, wuov nyungc ndau wuov laengz zingh ndau wuov fin-saeng gorx meih tengx jienv naaic gaax ninh yiem biauv nor mbuo mingh dangh ninh wuov nziaauc maah. O, naaiv gauh. Lauh deix mv haiz meih niaa, yie longx saah? O, gengh longx hnyouv gauh. O, lauh deix mv haiz meih ndau wuov nyei, gorngv zoux haaix nyungc fai? O, meih gorngv ndau wuov nyei zanc biauv daaih nziaauc nyungc? O, longx haic lorqc. Hnangv nor nyungc yie mv baac daaih oix buangh ninh nziaauc nyei. Hnangv nor nyungc nor ndau wuov nyei, bun ninh ceix yie gorngv ih joux maah. O, lauh haic mv haiz yie ong ndau wuov nyei. Longx saah yie ong meih? O, za'gengh longx hnyouv, longx hnyouv ndau, o, ndau wuov nyei. Meih maaih ziouc daaih nziaauc naaic maah, yie zungv zuov jienv oix buangh meih nziaauc ndau wuov nyei. Kungx haiz gorngv ndau meih taux naaiv mv baac mv gaengh duqv buangh meih hnangv nor nor meih gunv daaih maah ndau wuov nyei. Gorngv meih daaih naaiv mv dungx lauh daaih oc, yie daaih yie naaiv, ih hnoi zanc mingh haaix ndau lorqc, yie naaiv zuov jienv ndau wuov nyei mangc deix baav sou la'haaix hnangv. Gorngv hnangv meih daaih nor, daaih oc, nyei hnangv nor maaih laengz zingh camv. Yie dorh ninh daaih jiu jienv nauz, yie mv kungx aqv, yie mingh hitv deix aav dangh ziangx nor heuc yie. Yie nor oc, meih duqv caux jienv ninh oc. Hitv deix Yie ong meih daaih caux naaiv biauv mv maaih nyungc gu'ndau nyei yaauc, guaih zueiz ga'naaiv donv. Laengz zingh, laengz zingh, dorngx longx gau niaa mbuo naaiv. Laengz zingh camv. Laengz zingh, ndongc naaiv, naaiv gengh nor wuov, Tin-Hungh ceix fuqv naaic gengh longx haic aqv. Guaih zueiz jienv ndau nziaauc. Zueiz nyei. Gengh longx hnyouv haic nyei, buatc yie ong meih. Yie yaac fih hnangv naaic. Yaac fih hnangv ndau wuov duqv longx hnyouv ndau wuov duqv daaih taux naaiv buangh mbuo ganh nyei mienh muoz yaac mbuo yaac juangc fingx juangc wuov la'yangh mienh. Longx hnyouv haic ndau wuov nyei, haih duqv yie ong daaih nziaauc naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi yaac maaih longx nyei ziangh hoc ndau wuov nyei, duqv yie ong meih daaih taux yie naaiv biauv daaih nziaauc, gengh longx hnyouv haic. Laengz zingh ndau wuov, se laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv nyei ndau wuov fin-saeng orqc, tengx jienv ndau wuov bun yie nor ndau wuov yie cingx daaih haih duqv daaih duqv. Yie daaih se ndau wuov ganh nyei za'eix nor yaac mv haih daaih duqv lorqc, weic zuqc ndau wuov mbuo nyei Tin-Hungh nor za'gengh ndau wuov mbuoqc horngh haic. Ziouv za'gengh ndau wuov longx haic, ndau wuov tengx jienv bun yie nor ndau wuov haih duqv daaih taux naaiv hnangv. Se gorngv ndau wuov puix yie nor ndau wuov mv puix duqv gorngv ndau wuov daaih taux naaiv buo fin-saeng. Laengz zingh za'gengh ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv haic. Laengz zingh camv mbuo yaac ndau wuov nyei maaih hnyouv ndau wuov nyei oix zipv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem ganh norm deic-bung, beiv taux hnangv yiem naaic nyei Việt Nam deic-bung fai mbuo gorngv Janx-Zei deic-bung nyei Iu-Mienh, dongh wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei wuov deix wuov, ndau wuov nyei yaac caux jienv ndau nyei yiem Taiv-Guoqv nyei caux jienv yiem Laauv-Guoqv nyei daaih. Mv baac mv nzunc naaiv ziouc gauh sou naaic se duqv yie ong meih yiem Việt Nam deic-bung se benx dauh dauh ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih duqv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv za'gengh longx haic. Yaac duqv ndau wuov nyei yietc doix ndau wuov nyei Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang, ndau wuov nyei se Yauh Fongc fin-saeng ninh mbuo i hmuangv duqv caux jienv daaih liuz nzunc hnoi, mv baac yie mbuo duqv cingv gau nyei Janx-Laauv deic-bung nyei fin-saeng ndau wuov nyei Leiz Yauh Mengh, ninh zoux gauh sou yaac haiz gorngv mv duqv daaih nor, nzunc hnoi nor mv baac mv haih fungc zoux. Mbuo yaac mangc mv buatc ndaangc sic hungh jaa jauv nziex la'nyauv deix nor, zoux gau Janx-Laauv deic-bung nyei mv haih duqv daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh koi jauv bun mbuo muoz-doic hnangv yie ong mbuo yiem Janx-Zei deic-bung, meih se benx dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh duqv daaih naaiv za'gengh longx haic. Yaac duqv Bienh Yauh Fongc fin-saeng ndau wuov nyei ninh mbuo i hmuangv duqv daaih naaiv za'gengh a'hneiv gau weic Tin-Hungh en Tin-Hungh nyei fuqv koi jauv daaih bun mbuo daaih buangh doic weic hoqc Ziouv Yesu aengx nangh daaih nyei zipv naaiv za'gengh longx gau. Za'gengh yiem yie ganh yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv haic. Puix gorngv yie ganh nyei za'eix naaic gengh se mv haih daaih duqv lorqc. Ndau wuov Ziouv nyei za'eix nor liuz aeqv, Tin-Hungh mbuo nyei, mbuo zaangc nyei Tin-Hungh naaic ndau wuov ninh maaih za'eix, ninh maaih jauv zoux duqv bun mbuo baamh mienh. Liuz yiem yie ganh nor yie mv haih ndau wuov puix duqv daaih taux naaiv lorqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic Ziouv nyei en, weic mbuo juangc jienv daux gaux, Ziouv oix zuqc zoux. Ih hnoi ndau wuov duqv hnangv naaiv. Se nyei mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hlo jiex. Cuotv liuz Tin-Hungh mv koi jauv bun mbuo, mbuo mv haih duqv buangh, mbuo yaac mv haih duqv daaih. Nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv daaih. Naaiv za'gengh hlo jiex nyei Tin-Hungh maaih naaiv nyungc domh en bun mbuo haih duqv buangh doic naaiv za'gengh laengz zingh gau. Meih daaih taux yie mbuo nyei biauv naaiv za'gengh longx hnyouv haic aqv. Laengz zingh camv mbuo maaih waac camv nyei oix gorngv mingh wuov douc. Ndau wuov nyei tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo buangh doic yaac duqv gorngv taux naaiv deix waac. O, laengz zingh camv haic. Ndau wuov yie yaac a'hneiv lorqc. Ndau wuov daaih taux naaiv yie oix juangc jienv mbuo gorngv taux mbuo sienx nyei jauv yaac hnangv haaix nor liuz aeqv, mbuo juangc jienv ndau wuov maaih haaix nyungc nyungc zeiv longx nyei liuz aeqv, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv bun mbuo yaac hnangv haaix nor juangc jienv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx fai ndau wuov ceix taux jiu-baang, bun jiu-baang mienh muoz-doic hnangv haaix youc jorm hnyouv yiem Tin-Hungh wuov bung. Yie nor yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, duqv buangh fin-saeng ndau wuov gengh haiz longx hnyouv haic. Yie maaih ziex nyungc jauv hnamv jienv oix buangh youz meih, yaac oix naaic meih nyei, youz meih hiuv duqv nyei nyungc. Yie haiz gorngv youz meih daaih se haih bueix duqv njormh longx nyei fai, fai ndau nyei, taux naaiv se haih tiuv deix haaix nyungc nyei fai? Zien-zien nor daaih nor ndau wuov, yiem jauv zaangc daaih naaic wuov mbuo daaih yiem gu'nguaaic ciex ndaaix orqc. Yiem wuov bung naaic ninh ndau wuov ndamv muonz daaih aqv, mv baac daaih dangh naaic ndau wuov buatc lungh njang mi'aqv. Diqv dien naaic ndau wuov lungh njang mi'aqv liuz aqv. Se gorngv ndau wuov njiec daaih, njiec daaih ndau wuov yiem jienv caux mienh muoz-doic yiem naaic ndau wuov bueix naaic ninh se bueix duqv njormh nyei, mv baac njormh mv longx ndongc haaix. Weic zuqc tiuv deix ziangh hoc. Zeiz nyei, weic zuqc tiuv ziangh hoc daaih liuz, mv hnangv mbuo, weic zuqc mbuo naaiv nor orv sin ninh ndau wuov, ninh guiex hnangv wuov liuz daaih mv benx haaix nyungc daaih ih hitv naaiv guiex nyei. Longx haic ndau wuov nyei. Weic zuqc mbuo nyei deic-bung ganh norm ziangh hoc, daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung ganh norm ziangh hoc hnangv naaic se daaih tiuv deix, mv baac yie sienx gorngv youz meih yiem naaiv lauh deix nor yaac haih guenx siepv nyei nyungc. O, laengz zingh haic lorqc. Zien-zien nor ndau wuov hnamv jienv gengh hnangv naaic nyei guenx nyei. Haiz gorngv youz meih daaih nor yie yaac za'gengh a'hneiv nyei. Oix zipv youz meih bieqc yie nyei biauv daaih njaaux. Liuz ndau wuov nyei yie yaac maaih ziex nyungc waac haiz oix naaic youz meih nyei nyungc. O, mv benx haaix nyungc ndau wuov, fin-saeng gorx ndau wuov maaih haaix nyungc waac ndau wuov gunv bungx laangc nyei naaic. Yie yaac ndau wuov a'hneiv lorqc weic zuqc yie duqv daaih taux mbuo naaiv nor, buatc mbuo mienh muoz-doic nor, yie nyei hnyouv gengh a'hneiv haic. Weic zuqc ndau wuov gorngv maaih haaix nyungc nor, ndau wuov m'daaih fin-saeng gorx naaic nor, yie haaix dauh duqv nor, yie m'daaih ndau wuov dauh fin-saeng gorx nyei waac. Yiem mbuo Việt Nam naaic ndau wuov mbuo Iu-Mienh naaiv ndau wuov yietc nzengc se daaih yiem wuov jiex mbong hnangv. Mv baac zinh ndaangc hnoi naaic ndau wuov mbuo dongh mienh gox wuov baan naaic ninh mbuo mv doqc jiex sou orqc. Liuz aeqv, ninh mbuo daaih yiem wuov jiex mbong kungx zatv liangx zoux lingh zoux ndeic hnangv. Liuz aeqv, yaac mv maaih doqc duqv sou benx. Liuz aeqv, ninh mbuo mv nangc njiec wuov ndiev mungv. Liuz aeqv, ih zanc naaic yietc gau naaic mienh daaih mbuo Iu-Mienh naaic yiem wuov jiex mbong hnangv. Mbuo Iu-Mienh yiem jiex mbong naaic se daaih mbuo Iu-Mienh naaic yiem haaix yaac daaih hnangv nor nyei, daaih hnangv naaic yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung daaih yaac daaih hnangv naaic. Liuz nor haiz gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh naaic ndau wuov nyei, maaih deix sienx Tin-Hungh, maaih deix yaac mv sienx Tin-Hungh, daaih sienx loz-hnoi mbuo nyei jauv. Hnangv naaic se ndau wuov nyei, yie naaic taux youz meih nyei jauv se maaih, naaic gaax youz meih sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh nyungc. O, yie naaic ndau wuov 1998 naaic, ndau wuov dongh naaic yie daaih fu'jueiv ziangh hoc naaic die maa sienx Tin-Hungh mi'aqv lorqc. Liuz sienx Tin-Hungh daaih liuz nqa'haav fun gorngv ih zanc daaih taux naaiv ih zanc naaiv duqv 20 hnyangx mi'aqv. Hnangv naaic nyungc youz meih sienx Tin-Hungh liuz aeqv, duqv mingh haaix hoqc taux Ging-Sou nyei jauv fai hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv fai? O, dauh dauh naaic se daaih wuov, dauh dauh naaic mv gaengh mingh haaix hoqc duqv Ging-Sou yiem haaix mv baac daaih ndau wuov daaih zoux leiz-baaix daaih yiem jienv naaic nyei. Jiex daaih nqa'haav taux 2004 wuov hnyangx naaic ndau wuov yie cingx daaih ndau wuov mingh hoqc Ging-Sou ndau wuov caux Janx-Zei Janx naaic ndau wuov hoqc muangx Ging-Sou, hoqc hiuv nyei jauv. Hnangv naaic youz meih sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc bieqc haaix guanh fai bieqc haaix jauv nyei mienh fai? Zien-zien naaic ndau wuov, fai tong jienv hungh jaa nyei fai? Zien-zien naaic ndau wuov yiem yie sienx nyei Tin-Hungh nor ndau wuov daaih hnangv naaiv. Weic zuqc mbuo sienx nyei Tin-Hungh yaac mv zeiz ndau wuov bieqc haaix norm gorn mbuo nyei Tin-Hungh nor ndau wuov, yie sienx nyei Tin-Hungh nor ndau wuov yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei gorn-ndoqv mi'aqv. Liuz dongh gorngv hungh jaa wuov bung nor ndau wuov daaih oix zuqc tong hungh jaa nyei. Wuov nyungc, meih longc haaix nyungc zoux meih nyei gorn-ndoqv ndau wuov meih sienx Tin-Hungh naaic? Yie nyei, yie sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv daaih yie daaih longc mv buonv Ging-Sou daaih ndau wuov zoux gorn-ndoqv weic zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac daaih ndau wuov njaaux taux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, liuz bun mbuo nor ndau wuov yangh gan Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv gorn-ndoqv daaih yie nyei gorn-ndoqv daaih yiem gu'nyuoz Ging-Sou naaic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh youz gorngv duqv longx haic. Yiem Việt Nam deic-bung naaic maaih mbuo Iu-Mienh mbu'ziex fingx sienx Tin-Hungh nyei jauv? Gorngv ndau wuov yiem Việt Nam naaic ninh maaih 54 fingx mienh. Mv baac gorngv taux sienx Tin-Hungh naaiv ndau wuov yiem yie bieqc hnyouv yie hiuv naaic se maaih wuov Janx-Baeqc Miuh orqc, caux ndau wuov mbuo Iu-Mienh mv fingx, liuz caux ndau wuov Caan-Zeiv Mienh, liuz caux Janx-Zei. Liuz yiem yie hiuv nor ndau wuov mv maaih ndiqc dauh mienh sienx Tin-Hungh nor ndau wuov Janx-Baeqc Ei naaic ndau wuov mv gaengh maaih ndiqc dauh nor sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic ndau wuov nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih ndongc haaix camv, hiuv duqv deix nyei fai? Ih zanc nor ndau wuov maaih sienx Tin-Hungh mienh nor ndau wuov, ndau wuov zien-zien nor sienx naaic ndau wuov camv nyei. Liuz yie funx daaih maaih taux 57,000 mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh yiem naaic Việt Nam naaic. Yie oix naaic taux youz meih se hiuv duqv taux gorngv mbuo Iu-Mienh yiem naaic Janx-Zei deic-bung naaic se maaih ndongc haaix camv? Mbuo Iu-Mienh gorngv taux mbuo Iu-Mienh naaic, naaiv fingx naaiv maaih naaic maaih camv nyei, taux ndau wuov 700 taux 800,000 mienh nyei. Maaih camv nyei, mv baac maaih camv nyei yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh aqv. Nyungc youz meih yiem naaic Janx-Zei deic-bung meih yiem haaix norm saengv daaih fai meih nyei laangz heuc haaix nyungc? O, yie nyei laangz se yiem wuov Nam Laangh Laangz, Cao Bằng saengv. O, yiem Cao Bằng saengv. Nitv naaic Cao Bằng saengv naaic nitv deix haaix bung? Cao Bằng saengv naaic ndau wuov dongh mbuo mangc ndau wuov ndau-beih fangx naaic daaih nitv wuov jiex, nitv jienv ndau wuov Zong Guoqv, nitv jienv Zong Guoqv ga'hlen naaiv. Cao Bằng saengv naaic ndau wuov ninh maaih biei norm ndau wuov domh gaengh ndau wuov bieqc Zong Guoqv. Yiem wuov jiex nitv jienv Zong Guoqv deic-bung. Nitv jienv Zong Guoqv deic-bung aqv. Longx hnyouv. Hnangv naaic youz meih sienx liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor, ndau wuov nyei, meih yaac maaih jiu-baang mienh ndongc haaix camv? Yie ih zanc naaiv nduov jiu-baang mienh naaic maaih, ih zanc naaiv maaih taux 80 lengh dauh jiu-baang mienh muoz. 80 lengh dauh hnangv naaic mbuo funx gorngv mienh buonc fai yietc huov mienh, maaih mbu'ziex buonc mienh fai? Yietc huov naaic nduov maaih taux 20 lengh huov hnangv. Lengh huov. Hnangv naaic nor, mbuo gorngv yietc buonc mienh, meih pou-tong naaiv nduov nyei maaih mbu'ziex buonc, yietc huov naaic yietc buonc mienh maaih mbu'ziex laanh, biaa laanh, biei laanh fai? Daaih hnangv naaic yietc buonc naaic nduov maaih, se gorngv nduov aengx maaih ong-gux nor, nduov caux ong-gux liuz maaih biei biaa juqv dauh mienh naaic weic zuqc wuov gorngv ong-gux mv yiem nor liuz daaih se maaih biei dauh biaa dauh weic zuqc aengx maaih deix yaac maaih diqc dauh i dauh gu'nguaaz naaic. Die maa yaac caux mbuo yiem jienv nyei. Die maa daaih caux mbuo yiem weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaiv nduov daaih domh mienh daaih gan jienv nyei. Hnangv naaic youz meih nduov nyei hoqc Ging-Sou nyei jauv, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv naaic, youz meih ganh mingh fai, fai youz meih nyei jiu-baang mienh fungx meih mingh, heuc meih mingh fai? Yiem naaic Việt Nam mbaeqv yietc nzengc daaih mbuo jiu-baang daaih fungx mbuo mingh. Ninh mbuo fungx mbuo mingh liuz, nzuonx daaih naaic mbuo daaih zuqc dorh norm jiu-baang. Hnangv naaic, meih hoqc Ging-Sou nzuonx daaih se zuqc dorh meih jiu-baang, mv mingh haaix ndau oc? Mv mingh aqv, daaih mbuo zuqc dorh jiu-baang yiem naaic aqv. Hnangv naaic meih nyei jiu-baang naaic, meih se yietc dauh dorh jiu-baang mienh, meih jiu-baang tengx meih zoux gong, dengv gong nyei mienh se maaih camv dauh fai? Maaih yietc dauh i dauh fai? Yie ganh norm daaih ndau wuov dorh jiu-baang nyei mienh, ndau wuov tengx jienv ndau wuov dengv gong nyei mienh naaic ndau wuov maaih biaa dauh tengx jienv yie zoux gong dengv bieiv. Eix leiz se meih dengv jiu-baang nyei mienh se eix leiz se zunh doz zoux haaix nyungc se meih se yietc dauh zoux dengv gorn zunh doz nyei mienh yiem jiu-baang. Zeiz nyei, yie daaih ndau wuov yietc dauh ndau wuov daaih mbuo gorngv liuc leiz gong yiem jiu-baang naaic nyungc horngh naaic yie zuqc tengx jienv liuc leiz. Corc se gorngv yie mv yiem nor ndau wuov, wuov deix jiu-baang dengv bieiv nyei mienh nor ndau wuov ninh mbuo oix zuqc tengx yie ndau wuov yie mv yiem biauv fai miuc daaih zuqc gorngv mingh haaix naaic, wuov deix jiu-baang ndau wuov dengv bieiv nyei mienh tengx jienv liuc leiz. Hnangv mbuo gorngv borngz meih zunh doz nyei jauv laaix ziex nyungc oc. Za'gengh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Yie aengx naaic taux nqa'haav laai joux naaiv se nziex oix hiuv duqv taux gorngv youz meih, weic haaix diuc youz meih yaac daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, meih hnamv daaih se daaih mangc haaix nyungc fai daaih ndau nyei maaih haaix nyungc tengx duqv meih fai? Yie naaic daauh dangh naaic weic zuqc haiz gorngv ndau wuov mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv orqc, yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv ndau wuov daaih maaih camv nyei ndau wuov kuh yiem kuh nyanc, mv baac yaac haiz gorngv sienx Tin-Hungh longx nyei liuz aqv, yaac maaih mienh camv zoux fin-saeng yiem naaiv Meiv Guoqv. Liuz yie mbuo yiem naaic fiuv-ziuh deic-bung naaic, yie mbuo zien-zien nor gorngv taux oix hoqc hiuv taux ziangh weic sienx fim nyei jauv naaic, yie mbuo naaic mv maaih. Liuz yie muangx haiz ndau wuov Meiv Guoqv maaih fin-saeng liuz, yie oix ndau wuov daaih buoz meih mbuo liuz, hoqc hiuv taux meih mbuo nyei sienx fim caux meih mbuo hnangv haaix nor dorh jiu-baang, yaac hnangv haaix nor ndau wuov ceix jiu-baang ndau wuov bun jiu-baang nor maaih qaqv. Yie nor ndau wuov oix hoqc hiuv taux deix jauv. Daaih taux nor za'gengh wuov buatc ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh liuz caux wuov jiu-baang mienh muoz-doic naaic yaac gengh maaih jorm hnyouv nyei ndau wuov lorz Tin-Hungh. Liuz yie cingx daaih hnamv gorngv, mbuo mv fingx mienh nor ndau wuov ndaangc naaic mbuo ba'laqc kouv haic orqc. Zoux mienv naaic ndau wuov daaih gorngv maiv jai maiv dungx, mbuo oix zuqc ndau wuov mingh maaiz fai yaac oix zuqc mingh gaav, weic zuqc doix mbuo gorngv, buangh zuqc gorngv za'gengh oix zuqc sipv mienv naaic, mbuo mv maaih nor oix zuqc mingh gaav zaeqv daaih ndau wuov zoux jienv ndaangc aqv. Mbuo zuqc zoux sung naaic aqv. Gengh se ba'laqc kouv cung liuz, hiuv taux gorngv sienx Tin-Hungh nor ndau wuov mv zuqc zoux mienv. Da'yietv daaih yie hiuv nor hnangv naaic liuz, da'nyeic daaih naaiv gorngv sienx Tin-Hungh mv baac yaac aengx tengx mbuo leih ndutv mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo naaic ndau wuov zanc-zanc haiz maaih jienv zuiz nyei mienh liuz, hnyouv yaac mv kuh yiem. Liuz sienx liuz Tin-Hungh nor haiz mbuo yaac Ziouv tengx mbuo leih ndutv mbuo nyei zuiz. Ziouv gorngv ninh laengz gorngv ndau wuov ninh nzaaux mbuo cing-nzengc daaih ndau wuov bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz orqc. Liuz yiem nyei hnyouv nor ndau wuov yie haiz njien-youh. Maaih hnoi yie doqc taux Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Ging-Sou da'1 zaang 21 yiemc ninh gorngv, ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Yie zorqv daaih hnamv naaic, baeqc fingx se dongh yie mv dauh mienh. Liuz Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen naaiv tengx yie leih ndutv nyei zuiz mi'aqv. O, naaic yie hnamv gorngv, Wuov naaic mbuo naaic maaih zuiz nyei mienh, Yesu tengx mbuo leih duqv ndutv nor, gengh longx haic. Yiem naaic nor ndau wuov yie cingx daaih ndau wuov zipv Yesu, bieqc nyei hnyouv bun Yesu guangc liuz nyei zuiz. Zeiz nyei, youz meih gorngv naaic deix waac se zeiz. Weic zuqc Tin-Hungh se za'gengh longx haic. Nor hiuv duqv gorngv mbuo naaiv fingx Iu-Mienh naaiv, sienx Tin-Hungh daaih yaac mv nangc camv ndongc haaix. Yie mbuo loz-hnoi yiem wuov ngaanc yie mbuo deic-bung, yiem Janx-Laauv deic-bung se haiz deix Tin-Hungh nyei fienx, mv baac yaac maaih mienh sienx zoqc nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih ndau nyei daav za'eix bun mbuo wuov fingx Iu-Mienh, yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung cingx daaih ndau wuov nyei deic-bung liouh lunc waaic daaih cingx daaih mv maaih deic-bung yiem, oix zuqc biaux maengc. Liuz yie mbuo biaux jiex Taiv deic fai mbuo gorngv yiem Janx-Taiv deic-bung naaic, yiem gorngv yiem wuov maanc naanh huingx lauh fai mbuo gorngv yiem sunx naaic lauh. Mv baac yiem naaic sunx gu'nyuoz cingx daaih jiez gorn duqv sienx Tin-Hungh camv deix. Liuz nziex hnoi naaiv yie mbuo aengx duqv biaux daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih cingx daaih ndau wuov nyei za'gengh duqv bungx nqoi nyei. Yie mbuo haaix dauh oix sienx haaix nyungc, oix zaangc mienv, oix sienx Tin-Hungh yaac duqv bungx nqoi nyei sueih binc sienx. Hnangv naaic nor yie mbuo Iu-Mienh cingx daaih duqv sienx Tin-Hungh camv nyei. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung yaac cingx daaih maaih qangx ndau wuov nyei haih duqv zunh Tin-Hungh doz mingh ziex norm dorngx. Yie mbuo yaac haih duqv nzuonx taux ndau wuov nyei yie mbuo ganh Janx-Laauv deic-bung, yaac duqv nzuonx mingh taux ndau wuov nyei Janx-Taiv deic-bung, yaac aengx maaih ziangh hoc yaac haih duqv mingh taux Janx-Zei deic-bung, Việt Nam deic-bung. Zien-zien nor ndau wuov yie naaic a'hneiv dingc, weic zuqc gorngv ndau wuov mbuo zoux duqv gong longx naaiv. Se gorngv ndau wuov mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo ganh nyei mienh muoz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih aqv, ndau wuov mbuo ganh nyei mienh muoz orqc, mbuo ganh haih lorz duqv mbuo nyei mienh muoz. Fin-saeng yaac gorngv meih nzuonx duqv taux Laauv deic-bung fai ndau wuov Janx-Taiv deic-bung naaic, ndau wuov yie mbuo Việt Nam gorngv heuc ndau wuov Thái Lan naaic. Hnangv naaic ndau wuov duqv buangh mbuo mienh muoz doic camv nyei, ndau wuov za'gengh se laengz zingh. Gorngv ndau wuov yie yiem yie nyei hnyouv ganh hnamv gorngv, naaiv ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nor, ndau wuov mbuo lorz mbuo ganh nyei mienh muoz. Dongh wuov mbuo nyei mienh muoz se dongh ndau wuov hnangv haaix nor ndau wuov hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix nor, ndau wuov mbuo aengx jiu zuoqc. Yiem yie naaic yie daaih hnamv hnangv naaic. Zien aqv, youz meih gorngv nyei waac se zeiz, weic zuqc yie mbuo, mbuo Iu-Mienh naaiv maaih yiem Zong Guoqv, maaih yiem naaic Việt Nam deic-bung, maaih yiem yie mbuo Janx-Laauv deic-bung, maaih yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo gorngv Thailand naaic se maaih camv nyei, yaac maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo cingx daaih ndau wuov duqv sienx Tin-Hungh daaih, mv gunv gorngv yie mbuo hiuv ndongc haaix camv fai ndongc haaix zoqc, yie mbuo yaac korv-lienh taux mbuo Iu-Mienh dongh wuov maiv gaengh duqv sienx deix cingx daaih ndau wuov nyei maaih hnyouv hnamv taux ninh mbuo, korv-lienh taux ninh mbuo cingx daaih aengx oix nzuonx mingh dorh mbuo Iu-Mienh dongh wuov oix sienx Tin-Hungh nyei deix yaac bun ninh mbuo maaih qangx haih duqv sienx Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi dongh wuov sienx liuz Tin-Hungh deix yaac hnangv gorngv nor ndau wuov nyei, yiem yie mbuo Janx-Laauv deic-bung naaic sienx Tin-Hungh daaih mv baac ndau wuov nyei yaac mbuo gorngv doqc sou zieqv nzaangc nyei jauv maaih zoqc, mv hiuv haih doqc sou nyei jauv naaic mv hiuv duqv nor, mv haih duqv doqc Ging-Sou nor ndau wuov nyei, yie mbuo yaac maaih buonc haih nzuonx mingh haih tengx jienv orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh camv jienv faaux, sienx longx Tin-Hungh. Janx-Zei deic-bung nyei jauv yaac fih hnangv nyei, yie mbuo yaac oix bun taux mbuo Iu-Mienh dongh wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh deix yaac maaih buonc haih duqv haiz Tin-Hungh kuv fienx, haih duqv sienx Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi dongh wuov sienx Tin-Hungh daaih wuov deix yaac ndau wuov nyei hnangv mbuo gorngv ndau wuov nyei, mbuo yaac oix orn ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo aengx maaih sienx fim, sienx fim henv faaux, sienx longx Tin-Hungh wuov nyungc. O, laengz zingh ndau wuov fin-saeng mbuo zoux duqv naaiv ndau wuov kuv gong orqc. Liuz aqv, gorngv taux hnangv yiem Việt Nam se daaih yie naaic ndau wuov sienx Tin-Hungh daaih lauh deix, lauh duqv taux naaiv 20 hnyangx nyei dorngx liuz aqv, yie zien-zien nyei buonc nor ndau wuov Tin-Hungh gengh ceix en camv haic. Liuz aqv, corc se maaih mienh muoz doic camv haic ndau wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo corc se ndau wuov zaangc jienv mienv nyei, ndau wuov ninh mbuo corc se zoux mienv. Mv baac yie buonc nor ndau wuov ninh mbuo corc se maaih deix naaic mv gorngv zaangc mienv mv baac ninh mbuo yaac kuh yiem kuh nyanc nyei lorqc, mv baac maaih camv nyei corc se zaangc mienv daaih corc se kouv haic. Liuz aqv, haaix duqv nor ndau wuov yaac oix fin-saeng mbuo maaih ziangh hoc hnamv taux yie mbuo Việt Nam naaic ndau wuov maaih ziangh hoc yaac nzuonx mingh juangc jienv ndau wuov oix zunh taux kuv fienx bun ndau wuov mienh muoz doic lomh nzoih duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Da'yietv daaih gorngv ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh se mbuo yiem norm baamh gen naaic da'yietv daaih gorngv mbuo mv zuqc zoux mienv kouv orqc. Liuz aqv, da'nyeic daaih nor ndau wuov mbuo nyei lingh wuonh mbuo mouz dauh mienh yaac hiuv duqv gorngv mbuo maaih lingh wuonh orqc. Liuz aqv, ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh ninh mbuo yaac ndau wuov mienh guei seix ninh mbuo yaac maaih daav zei. Liuz aqv, daav zei naaic ninh mbuo yaac gorngv taux nor lingh wuonh naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, ndau wuov ninh mbuo, mbuo yaac gorngv taux norm lingh wuonh, norm lingh wuonh naaic Yiem yie doqc Ging-Sou, yiem yie bieqc hnyouv naaic, mbuo nor lingh wuonh naaiv Tin-Hungh zeix dauh dauh mienh naaic, Aa^ndam naaic ninh biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mbuo baamh mienh buoz-zorng. Aa^ndam nyei buoz-zorng liuz aqv, bun maaih maengc daaih. Ziangh jienv liuz aqv, norm wuonh, norm lingh wuonh naaiv nduov wuov, mbuo yietv guei seix naaic nduov wuov ninh nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Fai maiv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor nduov wuov youc yiem yiemh gen. Ei yie bieqc hnyouv naaiv hnangv naaic liuz aqv, gorngv nduov wuov ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo nyei lingh wuonh naaiv faaux tin-dorngh fai yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Liuz cingx daaih nduov wuov duqv nduov wuov caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei yie bieqc hnyouv fin-saeng aac nduov wuov, yie doqc taux Ging-Sou yiem wuov gorngv taux butv zoih mienh caux Laa^saa^latv orqc. Fin-saeng, yie oix gorngv deix taux deix jauv. Laa^saa^latv nor nduov wuov ndaangc naaic nduov wuov yietc dauh mienh naaic, mienh kouv mienh, mienh jomc mienh, mv baac butv zoih mienh aeqv, ninh nor nduov wuov maaih nyanc maaih hopv. Mv baac mv zeiz gorngv nduov wuov butv zoih naaic nduov wuov oix zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac jomc daaih faaux tin-dorngh yaac mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc butv zoih nyei jauv nor se daaih hnangv naaiv. Se gorngv mbuo butv zoih daaih liuz, mbuo maiv qangx nor lorz Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv qangx, mbuo maiv ziangh hoc daaih nduov wuov fu-sux Ziouv. Fai mbuo butv zoih daaih mbuo nyei hnyouv yaac hlang, zunh doz mienh taux gorngv oix zuqc sienx Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh naaiv nduov wuov duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz mbuo yaac gorngv, Uv, naaic sienx Tin-Hungh daaih zoux nyungc, yie naaic nduov wuov kuh yiem kuh nyanc naaiv liuz, yie daaih mv zuqc sienx. Yie buatc taux naaic wuov Laa^saa^latv nor yaac guei seix daaih ninh mingh nduov wuov caux Apc^laa^ham, yiem Apc^laa^ham nyei hnyouv gu'nyuoz naaic. Liuz butv zoih mienh nor guei seix liuz mingh yiem yiemh gen, diev mun diev kouv zuqc nzauh yiem naaic. Liuz mangc buatc nduov wuov Laa^saa^latv yiem caux Apc^laa^ham yiem. Liuz ninh cingx daaih gorngv, Tov nduov wuov Apc^laa^ham ong bun Laa^saa^latv dorh nduov wuov buoz-ndoqv daaih coqv wuom ndiepv yie nyei mbietc laangh deix. Yiem naaic nduov wuov yie cingx daaih nduov wuov maaih norm hnyouv naaic gamh nziex taux wuov mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Maiv nor nduov wuov taux wuov hnoi mbuo nyei lingh wuonh naaic, mbuo zuqc hnangv naaic mbuo mv maaih jauv nduov wuov simv duqv ndutv mi'aqv. Yie daaih hnamv mbaeqc hnamv hnangv naaic, weic zuqc korv-lienh mienh muoz-doic se dongh wuov dongh norm hnyouv. Weic hnangv naaic cingx daaih nduov wuov nyei, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo cingx daaih gorngv taux gorngv nduov wuov nyei, mbuo hnamv mbuo nyei mienh muoz naaic hnangv hnamv mbuo ganh nor. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn naaic, mbuo jangx taux mbuo muoz-doic dongh wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo cingx daaih maaih gong zuqc dorh Tin-Hungh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh muoz-doic dongh wuov maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh baengh orn, duqv Tin-Hungh njien-youh. Naaiv se yietc nyungc mbuo horpc zuqc zuqc zoux nyei gong longx haic lorqc. Laengz zingh ih hnoi nduov wuov maaih ziangh hoc nduov wuov duqv caux jienv fin-saeng gorngv waac, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv cien hnamv nyei mienh muoz-doic yiem naaiv Meiv Guoqv fai yiem njiec wuov jiex Faac Guoqv fai Laauh Guoqv fai Taiv Deic, Wietc Naam fai Zong Guoqv orqc, yaac oix mienh muoz-doic camv nyei nduov wuov bun ninh mbuo hiuv taux kuv fienx naaiv ziangh maengc nyei jauv. Yiem yie nor yie oix hnangv naaic nyei mv baac se gorngv nduov wuov fin-saeng mbuo maaih ziangh hoc yaac aengx lorz doic yaac lorz taux yie. Longx hnyouv, longx hnyouv. Duqv fin-saeng youz meih daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung mangc taux Meiv Guoqv deic-bung liuz, meih yaac buatc ziex nyungc dongh wuov nzueic fai yaauc fai hnangv nor nduov wuov nyei. Yie sienx gorngv haih tengx duqv fin-saeng youz meih, meih zuqc nzuonx mingh wuov jiex meih nyei laangz fai meih nyei jiu-baang yiem Janx-Zei deic-bung yaac yie sienx gorngv meih gorngv nyei waac nduov wuov nyei, meih duqv buatc liuz nyei, zuqc nzuonx mingh haih orn duqv meih nyei jiu-baang doic nyei hnyouv. Yie sienx gorngv maaih ziex nyungc longx nyei bun meih nyei jiu-baang doic haih duqv longx. Nqa'haav hingv mbuo aengx jaa maaih sienx fim, nduov wuov sienx fim henv faaux yiem meih nyei laangz zaangc ga'hlen mienh dongh wuov maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh deix yaac bun ninh mbuo nduov wuov nyei haih goiv ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv se yietc nyungc yie sienx gorngv haih tengx duqv ninh mbuo camv nyei nyungc. Laengz zingh nduov wuov fin-saeng nyei nduov wuov kuv waac orn taux yie nyei hnyouv yaac orn taux Wietc Naam mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yiem yie daaih nor nduov wuov yie buatc liuz meih mbuo mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh liuz, da'yietv nor hnamv Tin-Hungh, da'nyeic nor nduov wuov hnamv mienh muoz. Hnangv naaiv nor yietc nyungc nor nduov wuov daaih yie ei yie mangc ei yie bieqc hnyouv buatc aeqv, daaih hnangv yietc biauv mienh hnangv. Maaih longx nyei ga'naaiv mbuo yaac juangc jienv nyanc, maaih longx nyei ga'naaiv mbuo yaac zorqv daaih bun nqoi juangc jienv longc. Naaiv nor nduov wuov, se gorngv mv sienx Tin-Hungh nor nduov wuov mv deix sic nor yaac maiv dauh zoux duqv naaic. Mv sienx Tin-Hungh nor nduov wuov daaih hnangv naaiv, mbuo naaic nduov wuov maaih nyanc maaih hopv, mbuo kuh yiem kuh nyanc nor nduov wuov mbuo mv hiuv ga'hlen ganh dauh aqv. Mienh butv baengc ga'hlen ganh dauh butv baengc, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv dauh mienh naaic haaix dauh jomc fai butv zoih mbuo yaac mv mangc taux aqv. Mv baac yiem liuz sienx liuz Tin-Hungh nor yie maaih norm hnyouv nor hnamv, ninh mbuo mienh muoz-doic mv gaengh kuh yiem kuh nyanc nor mbuo yaac oix mangc taux ninh mbuo. Yiem yie nor yie daaih hnamv naaic nyei. Longx haic, youz meih maaih naaiv nyungc kuv hnyouv, longx haic nyei hnyouv. Hnangv jangx yie gorngv nor ndau wuov nyei, meih duqv daaih buangh daaih nziaauc naaiv Meiv Guoqv deic-bung liuz, meih dorh nzuonx mingh mbuox taux meih nyei mienh muoz doic, mbuox taux meih jiu-baang doic, orn ninh mbuo hnyouv naaiv za'gengh longx haic. A'hneiv yie duqv buangh youz meih ih hnoi daaih caux yie nziaauc yie naaiv. Longx hnyouv camv oc. Laengz zingh ndau wuov lungh nzoih, laengz zingh Tin-Hungh. Nqa'haav hingv duqv zuqc hnangv meih nzuonx mingh nor yaac hnangv Tin-Hungh koi jauv naaiv aengx daaih nziaauc nzunc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng ndau wuov orn duqv yie nyei hnyouv, yaac mbuo lomh nzoih baengh orn. Tov Tin-Hungh ceix bun fin-saeng nqa'haav aengx duqv.